saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, watinda ata? Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 ũtilĩkĩte ndatĩka 18, mbĩtĩkĩlye ngumya ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũũya kanisanĩ wa ABC Bomani, kũla kũendee kyathĩ kya ũthaithi, na ĩndĩ nĩ kyathĩ kĩkwĩtwa nĩ kya ngetha. Na ĩndĩ nĩtetha tũikonelelya ũndũ maũndũ maendee, na yu nĩ ĩvinda ya ũkũnengelelya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ĩndĩ nĩenda tambĩlĩlye kũu Masakũ, ĩndĩ vala atongoi ma kĩũteti ngalĩkonĩ ya Linda Mwananchi matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna na mũyumbe wa Embakasi East Babu Owino mavikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIC Chanda kĩlĩonĩ mbunge kya Machakos Town. Atongoi aa na ala maatĩanĩte na ayumbe ma kyama kya Wiper Patriotic Front kuma Ũkamba meĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya mbũmbanĩo sokonĩ kauta sya kaunti ya Masakũ ĩtina wa ũthaithi. Neno, wale wazee wafanye haraka haraka, masaa inaenda. Kiongozi, utakuwa na nafasi ya kuchukua picha, lakini wakati wa neno ninaomba ili from Proverbs chapter 29, we understand. Tunaelewa vizuri na wakati ambao uko. Karibuni wageni. 93. Wale wako huko nyuma, imebandikwa katika ukuta za, nitaweza kusomewa neno ili nikaweze kuleta kuomba. Amen. Hao wazee wataomba, tuombe pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema ni asante kwa sababu umetupa, wangependa kutoa kwa mwaka kwa kupitia kwa paybill ni cooperative, unaweza andika pa Biro kae. Ifao. Wod Nyamayanga. Mũsyaĩĩsya mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo nĩngwĩtha ngĩũnengelelya maũvoo mbeange kũkonia kĩla kĩendee kũya kanisanĩ wa ABC Bomani, kĩla kĩendee kya Harvest Sunday, na ĩngĩ nĩngwĩtha ndikũnengelelya maũvoo ũndũ ndambũka ĩsu ya Linda Mwananchi yaendeea vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ tikĩlanĩlya tũthi kũya Makueni nĩ kana ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior no wamwenda seneta wa kaunti ĩsu Daniel Kitonga Maanzo etye ũekeo wa ndanĩ kũkonia ũneeni ũla ũnatwaĩĩsye no kwoneka ta wa kĩvũthya kũkonia mũka wa ngavana Mutula, Mwandu Anita Mutula, nthĩnĩ wa ũneenany'a ũla ũnaendeeie kũnyaĩĩka mĩtandaonĩ ũla ũnaneenaa simũnĩ na mũndũ ũngĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩla Maanzo ũnavikĩte, Ngavana Mutula nĩwoonekie aineena na woo mwingĩ na nũkanisye Seneta Maanzo kwĩvetangana na kũneenea kũkonia mĩsyĩ yene yĩla ũtwaĩĩsye maũndũ ma kĩũteti. Aimwenda ĩngĩ Maanzo aumye ũneeni wa ndanĩ kwĩtya ũekeo mũka wake, ethĩwa ti ũu ndeĩsa kũekewa kumanwa na ũneeni wake wa kĩvũthya. Jacob ena maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa wasya ũmwe ũla ũnarekodiwe Seneta Maanzo aineena na mũndũ ũngĩ, vala Seneta Maanzo ũnamũwetie mũka wa ngavana wa kaunti ya Makueni Anita Mutula na ndeto mbathe na site sya kwendeesya mbee wa wanda, ila situmĩte ndongoi o ũndũ ũmwe na ene nthĩ ĩngĩ methwa na ũthatu mwingĩ vaa kauntinĩ ya Makueni, vala yu Anita ũvikie kũmwandĩkĩa valũa Seneta Maanzo kwa kwĩsĩla nthĩnĩ wa mawakili make, no kana avikie kwĩtya ũekeo, kana avikie kũmwosea matambya mai ma kĩmĩao kwa kũmwanangĩa ĩsyĩtwa nthĩnĩ wa mũtandao. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe wodinĩ ya Ilima kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti vaa kaunti ya Makueni, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaeleisye ũthatu wake kwa kĩla ũkũweta Maanzo ta ũlikĩlĩĩlĩte mũsyĩ wake kwa kũneenea mũka ndeto mbathe, vala ũmwendie Maanzo avikie kwĩtya ũekeo na aivetanga siasa nthĩnĩ wa mĩsyĩ ya andũ. Mheshimiwa Maanzo na mũndũ wĩtawa Musoma, nĩenda tũyĩka siasa sitũ, tũkasũvĩa mĩsyĩ yitũ. Ndũnenga Bishop ndaĩa na ũivũthya kĩveti kyake. Na twooka siasanĩ, andũ ala tũtiaa maisũvĩa mĩsyĩ yitũ nĩ iveti sitũ. Na tũyĩka syonthe, tũyĩka siasa na tũisũvĩa mĩsyĩ. Na ngewa mũnaeaa mwĩ na Mũsoma, Mheshimiwa Maanzo, nĩ kĩvũthya kĩnene kwĩw'a mũineena syĩndũ syĩ lĩu ĩũlũ wa kĩveti kya mũndũ mũseo. Ndio tũiwonaa ndiumangwa, lakini vala vavika mũsyĩ wakwa, vau nĩmwĩkie a red line. Vau nĩmwanangie. Na twasya iveti inewe ndaĩa. Na nyie ndiumaa mĩsyĩ ya andũ, ona ndiĩtya siasa, kama nĩ valũa. Tũkavika level ĩsu ya siasa, twĩthwa twaananga ĩ siasa, na vai kĩtumi kĩseo. So, I am a very angry man. Mwĩna ĩvuso yaũ kwĩtya ũekeo andũnĩ? Nũndũ syĩndũ ila mwĩkie mĩtandao nĩ syĩndũ nthũku vyũ andũnĩ. Ona mwaya mbũi, ndikamũekea. You know, I can't agree to such things. Kavindanĩ kau nayo ndongoi ya aka kuma vaa kaundinĩ ya Makueni Mwandu Rose Museo aineena nũvikie kwenda aka mavikie kũnengwa ndaĩa, ũndũ ũmwe na ndongoi kwĩvathana na ũneeni ũte na ũnĩko kavindanĩ kaa ka siasa. Naomba tukaweze kuheshimiana, wanawake waheshimiwe. Tunapozingana na mambo ya siasa, tuache kuingilia katika familia. Mambo ya familia tuachane nayo. Kama ni mwanaume, pigana na mwanaume mwenzako. Kama ni mama, pigana na mama mwenzako na wanaume wengine. Kila mwanamke ana haki ya kuomba kiti. Kwa hivyo, mwanamke yote amesimama kuomba kiti, asitusiwe wala asianze kuorodheshwa mambo mengine. Tafadhali tuweze kuwa na mipaka, hasa kwa vijana wetu, hasa pia kwa wazee na kina mama wale wengine. Kuma vaa kaundinĩ ya Makueni, ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo. Twĩthi kũya Garissa nĩ kana kaunti ya Garissa yĩkwatĩw'a kũkĩla kĩũkwati kwa ĩvinda ya mbee kwĩthĩwa ũmbano wa sikũkũ ya Madaraka ya 63 ũitwaĩĩw'a kauntinĩ ĩno mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ũu waumbũlwa nĩ mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura, ũla waweta kana mawĩyũmbanĩsyo onthe nĩmavikie, ona kwĩthĩwa silikalĩ yĩkũmbĩlĩtwe nĩ ĩvinda yũmũ kumanwa na mĩvĩtũkano ya nthĩ sya nza, vala ũmbano ũũ ũtwaĩĩw'a ũkavikwa nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Mbee wa kyathĩ kĩu kũtwaĩĩw'a kauntinĩ ĩsu vau ũnĩ, nĩkũkũsĩĩwe maendeeo manene kuma kwĩ silikalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya kyathĩ kĩu kwĩvo kwakwa kwa stadium, kwaĩlw'a kwa malelũ katĩ wa mĩlati ĩngĩ. The selection of Wajir County to host this year's Madaraka Day celebrations underscores the government's commitment to addressing regional disparities and fostering balanced national development. The northeastern region is benefiting from substantial investments, including the construction of a modern 10-seater stadium. You'll be very surprised to see what was there before and now. We visited, it was just empty field. Today, you will be surprised to what you will see actually, you know, on Madaraka Day. We also have tarmac roads around, to and from the stadium, street lighting, a mini state lodge, all within Wajir town, amongst other infrastructural installations across the region's three counties of Wajir, Garissa, and Mandera. A total of 30 major projects are ongoing in the region, including seven ESP markets, six student centers within Garissa, and five TVETs in the area. Five affordable housing projects are expected to deliver 2,148 units. Seven road projects enhancing regional connectivity and transport services, as well as water supply and sewer system. Over 1,000 classrooms and other education infrastructure are being put up in the region, underlining the government's commitment to ensuring access to university education across the country. And also, it solidifies the day's theme, education, skills and the future. Wakenya wanapatiwa wasia na serikali sasa hivi kwamba tuweze kuhakikisha kwamba wamejitokeza kwa wingi ili kuadhimisha siku hii ya Madaraka Day. Tuje kwa wingi, wale tutaweza kuja kule Wajir na kwingineko, ili tuhakikishe kwamba tumeweza kuafikia malengo na maono ya wazee wetu, mashujaa wetu ambao walipigania uhuru miaka 63 iliyopita. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi Mkenya mzalendo. Je, wewe? Mimi ni Mkenya mzalendo daima. Mungu ibariki Kenya, tuwe na sikukuu njema ya Madaraka Day. Asanteni sana. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itanawiri kwa umoja. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩndĩ kana sikũkũ ĩsu ya Madaraka Day ĩketha yĩtwaiwe kũya kauntinĩ ya Wajir, ĩndĩ ti kauntinĩ ya Garissa. Na ĩndĩ nĩngwĩte wekĩo. Tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyaleana na ĩseso yĩla yĩendeeye kana yĩendeew'e nĩ ngwatanĩo ya Yatta Bitu Ranch ya Kanyonyo ya kũaany'a na kwĩkĩa mĩvaka yasya kana kĩtheka kĩĩ nĩ kya silikalĩ ĩndĩ ti kya ngwatanĩo ĩsu. Maineena na Mũtongoi TV matongoew'e nĩ minista wa itheka kauntinĩ ĩsu Frederick Kimanga, nĩmaelesya ĩseso yĩĩ ta yĩtaatĩĩe mĩao. Aikũlya ala metĩkĩlĩtw'e kũũngamya ĩseso yĩĩ malikĩlĩĩle na kũyĩũngamya ũkunĩkĩli o ũendeeye. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩtina wa ngwatanĩo ya Yatta Bitu kwambĩĩsya ĩseso ya kũtilangĩla amemba mayo mbee wa 4000 kĩtheka kya Kanyonyo kĩla kĩkw'a Kanyonyo Kitui Rural, no kana kũvanda nyeki na kũtwaĩĩsya maũndũ angĩ kĩthekanĩ kĩu, nĩendee na kũete vyũ vaa Kitui, vala silikalĩ wa kaunti ya Kitui waleana na ĩtambya yĩu. Nenda kwasya nĩtũendeesye kwanana na resolution ila syeekiwe nĩ members last year through the AGM, nĩmaresolvie kũtũmĩa kĩtheka kyoo through AQL kana annual quarter license program, na nĩyo maendeesye vamwe na kũĩma fodder. Kĩtheka kĩĩ nĩ kya ranching activities, so fodder ila siendeea na kũĩma nĩ sya indo, so no ranching related activities ila siendee. Members through resolution syoo na kwĩsĩla kwa management committee ĩla ĩvo kwa oyu, nĩyĩendee na kũrevive kĩtheka kĩĩ kyoo kwĩsĩla kwa ĩsu AQL kana annual quarter license program. Maneja wa Yatta Bitu nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo kya kũtilanga kĩtheka kĩĩ nĩ kũunĩkya amemba mayo, vala aweta metilanga kĩtheka kĩĩ sehemu kauta mũvaka amemba moo 4000 kĩla mũndũ akwate sehemu yake. Nyeki matee kana nyeki ĩla ĩka provide feedlot na lĩu wa indo. Feedlot ĩla yetetwe vana nĩ national government. O tondũ mwĩsĩ kana twĩthĩwa twĩneena, national government nĩtũkwatĩanĩe nayo na county government. Nĩtweekie MOU na county government tũcede kĩtheka kya 1500 acres for the CAIP, na nĩmaendee na develop kĩtheka kyoo, na ve maũndũ amwe ala tweetĩkĩlanie after twaumya kĩtheka matwĩkĩithw'e ta Bitu, na amwe katika maũndũ asu county government nĩendee kwĩka kwonany'a kana twĩ na ũhusiano mũseo na county government. Ĩ koti yonthe yasĩtye Bitu ndĩkatũmĩe kĩtheka kyoo, kwoou Bitu ĩendeesye resolutions ila meekie kana o plans ila maendeesye kwĩsĩla planinĩ syoo sya kũrevive kĩtheka kĩĩ kenda memba akaatetheka ũla wĩthĩĩtwe atatetheka kwa matukũ. So ĩnathela tũendeea mpaka kĩla mũmemba eanĩwe wa Bitu, nũndũ members nĩmo masakũĩte board ĩla yĩvo kwa oyu, na mamasakũĩte wĩthĩa nĩmeanĩsya interest syoo ta. Silikalĩ wa kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa itheka nĩyaleana na ĩtambya yĩĩ ya ngwatanĩo ya Yatta Bitu kũtilanga kĩtheka kĩu, vala minista wa itheka Frederick Kimanga waweta kana ĩseso yĩu nĩ ya ũmamai na kĩtheka kĩu ti kya Yatta Bitu, ĩndĩ nĩ kya silikalĩ ya kaunti ya Kitui, na vai mawĩtĩkĩlano mevo ma kũtilangwa kwa kĩtheka kĩu. Twĩ mwaka mũthelu, nĩtwookie twatavw'a kana kwĩ maũndũ ma kũtilangany'a kĩtheka kyu. Na nĩtwaandĩkie mavalũa, twaandĩkĩa cooperative ĩsu, tũimatavya kana kĩtheka kyu kĩ mwĩao, mũyamba ũtilangany'a kĩtheka nĩ kya andũ, nĩ kya public, nĩ kĩtheka kya andũ ma Kitui. O na county government ĩkĩtĩte kũkĩhold in trust kwa andũ ma Kitui onthe. Kwoou vai na mwanya wa kũkĩtilanganĩlya members nũndũ manengetwe maĩthye, na 2064 yavika, kĩkasyoka kwa andũ ma Kitui. Kimanga nĩwaweta kana ĩseso ĩtwaiwe ũtee na mawĩtĩkĩlano ma Yatta Bitu, na silikalĩ wa kaunti ya Kitui ĩiweta kana kĩĩ kĩtwaiwe ũtee na mwĩao, vala ũkũweta kana kũtwaĩsya ĩseso yĩu nĩ kũtũla mawĩtĩkĩlano. Ĩseso yĩĩ ĩtwaiwe nĩ Yatta Bitu ungu wa ũsesei mũvyũ wa maovisaa ma volisi, kĩndũ kĩla kyũkĩlĩtye makũlyo mavyũ katĩ kwa masikwata ala angĩ matwĩe kĩthekanĩ kĩĩ. Kwoou kũtilanga, kũkomboethya nĩ kĩnyume kya walany'o ũla wĩvo. Kĩĩ nĩ kĩtheka kya public. Kwoou ndwamba kumĩsya andũ individual title, na nĩkũlya mashirika ala mandĩlĩaa na syĩndũ kũsiĩa kũsũvĩa syĩndũ sya public mose hatua. Kwĩanana na valũa wa mawĩtĩkĩlano wa silikalĩ wa kaunti ya Kitui na ngwatanĩo ya Yatta Bitu yonany'a kana vai mwĩao wĩtĩkĩlĩtye sehemu ya kĩtheka kĩĩ kũtilangwa, vala valũa ũũ ũkwoneka ũtũmĩtwe kwa maovisa ma ũsesei, ngavana wa kaunti ya Kitui, maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli. Na yu makũlyo nĩ kana nĩkĩ maovisa ma volisi makũsesea kĩtheka kĩĩ kĩtilangwe silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩleanĩte nakyo. Nĩtwĩka tũimantha na anene ma maovisa ma ũsesei no kana kũmanya nĩkĩ maovisa ma ũsesei metĩkĩlĩtye kĩĩ kĩtwaĩĩsw'e silikalĩ wa kaunti ya Kitui ũendee na kũleana na kĩu. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo.